A beth bwysig I cofio pryd ydych chi'n gwneud stop motion ydy tynnu llun, wedyn symud, wedyn tynnu llun, wedyn symud. So hwn y llun gyntaf. Wan dwi'n mynd I codi'r braich dipyn bach a codi hwn ffordd 'na. Yna mae Llyr yn tynnu llun arall. O Maldwyn yn ei disgo I fi, so dwi isio o wneud bwgi bach. Mae'n cadw symudiadau Maldwyn yn rhai bychain ac yn cofio tynnu llun pob tro. Mae yna nifer o apiau stop motion ar gael ar gyfer ffonau symudol, neu dabledi fel yr un mae Llyr yn ei ddefnyddio. Rhai am ddim ac eraill yn costio ychydig bunnoedd yn unig. Ar gyfer eich ffilm gyntaf, byddai'n syniad I ddechrau gyda rhyw 8 llun yr eiliad. Bydd yn golygu y bydd eich ffilm yn tyfu o ran ei hyd yn reit gyflym. Fel ydych chi'n gweld, mae Maldwyn yn dwnsio fo 'ma. Wan dwi am wneud o symud bach mwy dros y bwrdd. Sylwch fel mae Llyr yn cadw corff Maldwyn mor llonydd a phosib wrth iddo symud y breichiau a'r coesau. Bydd hyn yn gwneud y symudiadau terfynol yn fwy llyfn yr olwg. Reit, dwi wedi aros y techneg stop motion I chi gyda Maldwyn. Wan amser I chi wneud fideos o'ch hynna'n adra. Na.